Ауаҩы зныкоуп аԥсҭазаара аниоуа. Ԥсабарала изоужьу аамҭа кьаҿ иалагӡаны ихаҭара шьақәиргылароуп, иҵаураны иахьынӡаилшо ала аԥсҭазаара ишьҭаниҵароуп. Иара дуаҩны дызлашьақәгылаша, ихаҭара, ихаҿра злашьақәирӷәӷәаша, излеиԥшааша џьара акы далаҟазароуп. Аусура, аҭаацәа реиҿкаара, азеиԥш усқәа, аԥсшьара уҳәа рҟны ахымҩаԥгашьа иаша дақәшәозароуп. Ас еиԥш иҟоу ахшыҩҵак ажәала аҳәара мариоуп, агәынкыларагьы уадаҩымшәа убоит, аха аԥсҭазаараҿы анагӡара ус мариам. Аилкаара змаз, зыуаҩышьа ухнахуаз иакәын Аԥсуа радио аредактор хада, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден акавалер, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Гари Дорофеи-иԥа Дбар. Уи ихьуаз ачымазара бааԥс 53 шықәса роуп аԥсҭазаараҿы аҿҳәарас инаҭаз. Ԥсыуа хаҵак ишиаҭәоу еиԥш, зхьаа аҩныҵҟала изҵәахуаз Гари Дбар ичымазара изааигәаӡазгьы рахьгьы ицәыригомызт. Ихаҭагьы изхаҵомызт адәақәзаара дшацәымцхәхоз, џьаргьы имҳәацызт дшааԥсаз, аԥсҭазаара игәахшәангьы уаҩы димбацызт. Гари иҵара шықәсқәа инаркны ианакәызаалак аццакра ицәаҩамызт. Ииҳәоз, ииуаз, ҭынч ишәаны изаны дрызнеиуан. Иҩызцәа рыбжьара есымшагьы пату иқәын. Икәша-мыкәша иҟаз зегьы ҳаҭырла дрызныҟәон. Уи иҵараҿгьы арҵаҩцәа далыркаауан иҭакԥхықәра ҳарак азы. 1998 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра аартра азҵаара аныӡбаха, апрофессионалтә журналистцәа разыҟаҵара иабзоураны, Гари Дбар Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет ахь дышьҭын. Абраҟагьы инарҵаулан иааирԥшит иуаҩышьа бзиеи, иҩызареи, иаԥсуареи, иааӡареи уҳәа ауаҩы кыр дхызхшаз иҟазшьа бзиақәа. Аха иазгәаҭатәуп ианаҭахха аамҭазгьы аџьбарра ааирԥшыр шилшоз. Гарик Дбар, Зураб Аргәын, сара Қарҭҟа ҳаныршьҭуаз, ҳашьҭра еиҿкааҩцәас иамаз Владимир Анқәаби Шамиль Ԥлиеи ҳнаганы убыс ҳарҳәеит: шәизыӡырҩлоит Гарик Дбар, иаҳа ҟәыӷарыла, ԥсуа ҵасла амҩа шәықәиҵоит ҳәа, убри аҟынтә еиҳабыс ишәымоу Гарик иоуп ҳәа абас ҳарҳәеит. Хымԥада, уа ҳаннеи, ҳара ара аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара ҳалагылан, уа ақырҭцәа дара рзыҟазаашьа усгьы еилкаауп. Еснагь Гарик иҳаиҳәоз уи акәын: шәаламцәажәан, шәгәы инамӡо акы жәбаргьы, ишәычҳа, ҳа ҳахьыҟоу шәхашәмыршҭын, Қарҭ ҳаҟоуп ҳәа абас иҳәон. Убри аҟынтәи ҳара нас ҳгәы иамыхәо акы ҳаҳаргьы ҿаҳҭӡомызт, Гарик ҳаизыӡырҩуан. Аха убыс еиԥш иҟалеит ҽнак хҭыск, аҭоурых, Қырҭтәыла аҭоурых аԥышәара ҳҭиуеит. Гарик аԥхьа днеит аҭак ҟаиҵарц азы, егьырҭ зегьы, астудентцәа зегьы аудиториа аҟны ҳтәоуп, егьырҭ ҳҩызцәагьы ҳаргьы. Менташишвили ҳәа апрофессор азҵаара ииҭоит Гарик, ареволиуциатә қәԥаҩцәа Аԥсны иалҵыз зусҭцәада ҳәа. Гарик раԥхьаӡагьы аҭак ҟаҵара далагеит Нестор Лакоба, Ефрем Иашба. О, уаанкыл, уаанкыл ҳәа дааникылеит. Нестор Лакоба ареволиуциатә қәԥаҩцәа ҳәа дышԥоуԥхьаӡо, уи жәлар драӷоуп, ихьӡ аҳәара азингьы шәымам ҳәа. Ари Гарик ианиаҳа, жәлар драӷаӡам, жәлар драӷаны дҟазҵазгьы шәара шәоуп, дызшьызгьы шәара шәоуп ҳәа абас аҭак ҟаиҵеит. Ари апрофессор ианиаҳа дузынкылозма, иуҳәо закәи ҳәа, нас аимак-аиҿак ҟалеит. Гарик убри аҟынӡа ҳара уанӡа ҳнызкылоз дузнымкыло, убри аҩыза аҭак иҭара далагеит. Уи иара алекциа данаҳзаԥхьозгьы ииҳәоз игәаԥхаӡомызт, ҳаргьы ҳгәаԥхаӡомызт, аха нас ҿышәымҭан ҳәа имҳәоз аҟынтә иҿаҳҭуамызт. Абри убри дузнымкыло убыс аҭак иҭо днеи далагеит. Уара алекциа аҟынгьы иуҳәозгьы ииашаӡамызт, иуҳәозгьы абарҭ рҭак ҳәа. Ну, абри аԥышәара ииасит аполемика ду ахь. Ус иҳәеит, абра итәоу аԥсуаа, иҳәеит, сара ус сгәы иаанагон, иааӡоу шьоук шәоуп ҳәа, ара абомба хәыҷқәа ҳалатәазаарын ҳәа, абас абри Гарик иҭак убыс иахиҳәааит. Шәыхҩыкгьы ҩбақәа шәысҭоит ҳәа, абас иҳәеит, шәҭак ҟаҵашьоузеи, Қырҭтәыла Аԥсны иахәҭакуп, Аԥсны Қырҭтәыла иахәҭакуп, шәара шәцәажәашьа ииашаӡам ҳәа, ҩбақәа ҳаиҭоит ҳәа ас иҳәеит. Убра дҳалатәан ҳара ҳҩызак, нас акурс аҟны аҵара ҳацызҵоз, Пепи Бачарашвили ҳәа лыхьӡ сгәалашәоит, абри Қырҭтәылатә имҩаԥнагоз аполитика дақырҭуан, аха даҿагылан, абри аҳәаа нырцәтә иадылшәылон. Ус дҩагылан, ус лҳәоит, абра ианысҵеит ишәҳәо зегьы, лҳәан, диктофон аацәырылгеит. Арҭ аԥсуаа ирҳәо зегьы ииашоуп, Ҭбар Гарик ииҳәо зегьы ииашоуп, егьырҭ ицзырӷызызгьы ишиашоу агәра згоит. Абри еибышәҳәаз зегьы аҳәаанырцәҟа акорреспонденциа сышьҭуеит, абыржәы рыҩбақәа ракәымкәа, хәбақәа рзықәшәмыргылар ҳәа. Ари профессор Манташишвили даашәан ус иҳәеит, ибзиоуп, ибзиоуп, иҳәеит, ари ацҭәа алҳамхап, хәбақәа рысҭоит, ҩбақәа рысҭаӡом ҳәа. Абри афакт ала иаанарԥшуеит, Гарик ҳара есымша ҳнызкылоз, иара абри ианахәҭоу аамҭа азыҳәаны уаҩы дизнымкыло, дацәымшәаӡакәа, ҩба сырҭаргьы егьаурым, сҭырцаргьы егьаурым, аха ишахәҭоу аҭак ҟасҵоит ҳәа абас апрофессор диҿагылан ииҳәаз сара сгәалашәараан есымша инхоит. Гари Дорофеи-иԥа Қарҭ аҵара даналга ашьҭахь ателехәаԥшраҿы аус иуан, анаҩс арадио аҟынгьы аусура далагоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага мызқәак иусура ааныжьны, Ешыратәи ахырӷәӷәарҭақәа рҿы аибашьцәа рхәы ҟаиҵон. Аибашьраан амассатә информациатә хархәагақәа рус шхадоу азгәаҭаны, Гари Дорофеи-иԥа Гәдоуҭаҟа Аԥсуа радио аредакциахь диаган. Уи дышнеиз еиԥшҵәҟьа иаԥшьигеит адырраҭара «Аԥсны абжьы», аҳәаанырцәтәи азыӡырҩцәагьы иҟоу ахҭысқәа дырдырразы. Аибашьра аамҭазы арадио иааннакылаз аҭыԥ даара идуун. Абзарбзан ахымца аҵкьыс амч анеиҳаз ыҟан. Аибашьра ашьҭахь Гари Дорофеи-иԥа дазааԥсон Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра еиуеиԥшым аредакциақәа. Акыр шықәса анапхгара иҭон Аԥсуа радио. Аус ицызуаз ишазгәарҭо, уи зныкгьы ихы иаҭәеимшьацызт амаҵура ааныскылоит ҳәа ибжьы ҭыганы ацәажәара. Ԥсабарала иаамсҭашәаз, иусурагьы даҽа знеишьак аиҭомызт. Аҵыхәтәанынӡа уи дымҩақәҵаган, ҭынч ирхааны рыгхақәа рыҵеиҳәон инапаҵаҟа аус зуаз зегьы. Ицәгьазар ҟалап ауаҩы иузааигәоу абык еиԥш иуԥхьаӡо изыҳәаны ажәа аҳәара. Сара 12 шықәса ҵуеит Аԥсуа радио аҟны аус зуеижьҭеи, Гари Дорофеи-иԥа дыздыруеижьҭеи 10 шықәса ҵуеит, избанзар уи арадио анапхгара азыҳәан данарга, инаркны ҳара абык еиԥш даҳхагылан, ҳазынтәыкгьы ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа ҳамаршәа акра дақәшәон, иахьа иашамкәан ак ҟаҳҵаргьы, убри дҳахәҵәҟьан акәымкәаны, еиҳабык арадио сеиҳабуп ҳәа акәымкәаны, ус ҳамаршәа кны, абригьы, абригьы, абри аҿышә иашаӡамызт ҳәа, абас амҩа иаша ҳақәиҵон. Аусура аҟны, исҳәар ауеит, иаамсҭашәаз ауаҩы, иҳалалыз, зажәеи зуси раӡаны ицәажәоз, егьа аџьабаа ҳадибалозаргьы, убри инамырԥшӡакәаны, ҳагхақәа ҳаҳәаны амҩа иаша еснагь ҳақәиҵон. Гари Дорофеи-иԥа ҳазынтәыкгьы ихәыҷқәа реиԥш акәын ҳшибоз, еилых ҟамҵаӡакәаны, ҳазынтәыкгьы ахьӡ ҷыдақәа ҳаҭаны иман, аӡәы Ҷыҷ ҳәа длышьҭан, аӡәы Сыбга ҳәа длышьҭан, аӡәы Схәыҷы ҳәа длышьҭан, абас, нас акы игәамԥхаргьы, аефир шцо, ашьыжь акы игәамԥхар, аҭел даҳзасуан, аҷын сыманы снеиуеит ҳәа, уаҳа акагьы иҳәаӡомызт. Сазааҭгылар сҭахуп, ҳара арадио ҳаҩныҵаҟа убри аҩыза аҳауа аҭагылазаашьа аԥиҵеит Гари Дорофеи-иԥа, ҭаацәакны. Ҳазынтәыкгьы 20-ҩык ҳахьыҟаз ҭаацәак реиԥш аҳәоуеиқәшәара ҳара ҳҟны иҟан, аҭынчра ҳара ҳҟны иҟан, аиҵашьыцра захьӡу ҳара ҳрадио ыҟаӡам. Абри зегьы аҭагылазаашьа ҟазҵаз Гари Дорофеи-иԥа иоуп. Иара ишиҟазшьа ҷыдаз еиԥш, аду инаркны ахәыҷы иҟынӡа рацәажәашьа дақәшәон. Итрадициахеит ҳәа сҳәар алшоит Гари Дорофеи-иԥа иаԥиҵаз аԥсуа ичеиџьыка. Ҳара ҳаҩныҵаҟа иарбан ныҳәзаалакгьы, жьырныҳәоума, амшаԥоума, абарҭ ашықәс ҿыцоума, абарҭ аныҳәақәа зегьы, иаҳҳәар ауеит, абра аишәа ачыс рхҩаны, аҩнаҭацыԥхьаӡа ҭаацәаныла ишаԥыло еиԥш, абра аусура ҳанааилакгьы абарҭ аныҳәақәа зегьы ҳарԥылон. Уимоу, аҭаацәарақәа рҟны иҟалап иахьыҟам, иахьа иҟазымҵо убри аҩыза ахәыжәкра. Ҳара уи абар шьҭа 7 шықәса, 8 шықәса раахижьҭеи абра арадио аҟны традицианы иҳамоуп. Гари Дорофеи-иԥа иара ақыҭақәа дрылаланы идырраҭара шыҟаиҵоз, убри ианыԥшуаз, убарҭ аԥсуа аҵас, ақьабз, убарҭ зегьы еиқәхханы иҟан абри ҳара ҳаҩныҵаҟа, Аԥсуа радио аҩныҵаҟа. Гари Дорофеи-иԥа сара хықәкыла, сара саб дсыԥхахьан, иара абык еиԥш дсыԥхьаӡон. Ҳазынтәыкгьы нас ара ҳара арадиоаҿ ҳанааи, ауниверситет ҳалганоуп ҳшааиз. Убри зегьы, иуҳәар ауеит, атеориа рызынтәыкгьы иахьҳауаз ауниверситет аҟноуп, апрактика зҳәаз еиԥш аԥышәа ахьҳауаз ара арадио аҟноуп, убри зегь ҳазҭаз Гари Дорофеи-иԥа иоуп. Аԥсуа радио ашьыжьтәи аефир Гари Дбар иеиҩыжьуамызт. Ибжьы аарлахҿыхны, уазбақь ахаҵа иахра ашәа иқәшәыргало аниҳәоз, изцәырҵуаз ахьаа хҽра акәзаарын изызкыз. Ҩыза дызмам ауаҩы, мҵәыжәҩада изымԥыруа аԥсаатә даҩызоуп рҳәоит. Уи аганахьала Гари Дбар насыԥ иман. Аҩыза пату иқәҵара, аԥсуа иҵас, иқьабз, иара изы иреиҳаӡоу еилкаарақәа ахаҳаракра ицәаҩамызт. Гарик адунеихаан дгәамҵны уаҩы дибаӡомызт. Адунеихаан абри дгәааны аӡәы диацәажәо сара сыла иамбаӡацызт, шәашықәса ус ицалахьоу, шәаахьеит. Иара абри игәамбзиара иахҟьаны аҵыхәтәаны аусура дзымцо даналагагьы, иқьаадқәа рҿы џьара ианиҵеит. Сара сыԥсҭазаараҿы иус хаданы исыԥхьаӡо ачҳароуп ҳәа, ачҳара илан. Абри иара убыс ҟазшьас иман, анхаҩы даниацәажәоз, зҵаарак акәын иҟаиҵоз, зҵаарак ауп ииҭиуаз. Абри ахы даннықәҵалак, анхаҩы ацәажәара даналагалак, иара иажәа далгаанӡа уаҳа азҵаара иҭаӡомызт. Уигьы иажәа инагӡаны далганы убасҟан акәын Гарик иҵегь азҵаара имазар ианиҭиуаз, избан акәзар, анхаҩы уиԥырхагамхароуп ҳәа иҳәон есымша. Анхаҩы игәы иҭоу иҳәароуп иҳәон есымша. Уи џьара дыриашатәызар, џьара ажәақәак иҭак-ааиҭакны иҟаҵатәызар, уи даҽа усуп, аха ауаҩы азҵаара иҭаны, иажәа иҳәаанӡа уиҿамԥалароуп ҳәа абри есымша иҳәон, Гарик абри иҟазшьақәа убас иҟан. Насгьы иара игәашәҭахьоу сыздыруам, иара Гарик ихаҭа исахьақәа ҳтелехәаԥшра архив аҿы уара ишуҭаху еиԥш иуԥыхьашәаӡом. Иара бзиа ибаӡомызт аҽҭыхра. Иара аҽырбара бзиа ибаӡомызт, иара ахӡыргара бзиа ибаӡомызт. Иара убас иҳәон, сара ақыҭақәа рахь анхацәа рахь сызныҟәо, сара схы сырбарц азы акәӡам сызцо, анхацәа рхаҿсахьақәа ауаа ирбар сҭахуп иҳәон. Рнапы џьаџьаӡа анхаҩы инапқәа ауаа ицырбарц сҭахуп, абри азоуп ауаа сызрылоу ҳәа абас иҳәон Гарик лассы-лассы. Гарик ҿырԥшыган хабалаагь, аҭаацәараҿгьы, аусураҿгьы, анхараҿгьы хабалак ҿырԥшыган. Гари Дбар ихьӡ анаҳҳәа, аԥсуа телехәаԥшцәа зегь раԥхьаӡагьы ргәалашәараҿы ицәырҵуа ателедырраҭара «Аӡыхь» ауп. Уи излалаго, нас адырраҭара злархиаз амелодиақәа, иагәылоу анҵамҭақәа акыр ажәлар ирзааигәоуп, ирышьашәалоуп. Еиҳарак «Аӡыхь» гәык-ԥсыкала бзиа ибаны иазҿлымҳау ақыҭаҿы инхо, ақыҭа иалҵыз, уи згәы азыбылуа роуп. Адырраҭара автор илиршон ишьҭыху атема уадаҩрак аҵамҵакәа, азҵаарақәагьы иԥсҭазааратәны, аҭак ҟазҵогьы мыргәамҵкәа ателедырраҭара аҭыхра, аефир азырхиара. Иҟан адырраҭарақәа, арубрикақәа, иуеиԥшым атемақәа ирызкны, аха иҟамызт ҷыдала анхаҩы иԥсҭазаара аазырԥшуаз адырраҭара. Ажәалагала иманы ателерадио еилахәыра анапхгараҿы днеит, абас ауп ақыҭанхамҩа аԥсҭазаара, анхацәеи рыԥсҭазаашьоу аарԥшразы исгәы иҭоу иҳәан, ипрограмма наганы ирыдигалеит. Анапхгара мап ацәырымкӡеит, ҳәарада, иаҭахын ус еиԥш иҟаз адырраҭара. Далагеит аиҳабыраҿы иҟаз ақыҭанхамҩа аусқәа ирыдҳәалаз ачынуаа рацәажәара, Далагеит ақалақьқәеи араионқәеи рыҟны аус зуаз ақыҭанхамҩа аганахьала аиҳабацәа. Аха абраҟа ҷыдала иалкааны изгәасҭарц исҭаху убриоуп. Ақыҭанхамҩа аԥсҭазаара уи иамҽханакуа азҵаарақәа рацәоуп. Иахьа аҳәынҭқарра имҩаԥнаго ақыҭанхамҩатә аарыхратә усурақәа рымацара ракәӡам араҟа Гарик темақәаны ишьҭихыз. Араҟа ишьҭихыз ауаа ирымбац, ирмаҳац, ицәыргам анхацәа рхатәы усқәа рыла, рхатәы џьабаала имҩаԥыргоз аусурақәа раарԥшра акәын. Иаҳҳәап, жәлар рнаплыхқәа ҳәа рымҳәои, абарҭ рцәыргара, ажьира аусқәа ирыдҳәалоу анхашәачашәа аурысқәа рцәыргара, акалаҭ ҟазҵо иџьабаа аарԥшра, амҵәышә ҟазҵо иџьабаа аарԥшра, ауардын ҟазҵо, убри ҟаҵашьас иеиҭо, маҭәахәқәас ихы иаирхәо. Аԥсыӡ ҭаҵаны избо, убри ҟаҵашьас иеиҭо. Ажьҭаара иадҳәалоу аусқәа. Абарҭ, абас еиԥш иҟоу аусқәа, азҵаарақәа ракәын Гарик идырраҭарақәа рҿы еиҳарак ицәыригоз. Ҳәарада, еилкаауп, амхы лаҵатәуп, иҭагалатәуп, аҭаҭын еиҭаҳатәуп, иҿыхтәуп, ачаи уигьы даҿын, аха еиҳарак абри ауаҩы инапы здикыло аҟазара усқәа ракәын Гарик иаҳа дзышьҭаз. Абарҭ акәамаҵамарақәа дрышьҭан. Ашьха зааӡо, ашьха ицо, ирахә-ишәахә нкеицо, ианааицо, убри амҩатә ԥсҭазаара, ашьхатә ԥсҭазаара, ақыҭатә ԥсҭазаара, абри акәын Гарик иара идырраҭарақәаҿы еиҳарак аҳра зуаз. Аӡыхь апрограмма иҿызганы, Егреи Ԥсоуи рыбжьара қыҭас ҳахымниц ыҟаӡам ҳәа сҳәарц сылшоит. Ҳаԥсны убасҟак идузаап, убасҟак иԥшӡазаап, убасҟак ибарқьаҭзаап, убасҟак ауаа бзиа нхозаап. 1996 шықәса инаркны аекран аҟны ицәырҵыз адырраҭара «Аӡыхь» иаразнак ажәлар иртәхеит, ирыдыркылт. Еиҳарак усҟантәи аамҭазы иаҭахыз теман ақыҭа аԥсҭазааразы, адгьыл абзиабара апропаганда азура акраҵанакуан. Апрограмма «Аӡыхь» алагара 1996 шықәса рзы ҳаналагоз, иара адәықәҵара ҳалагаанӡа ашьақәыргылара азыҳәан аиҿкааратә усқәа даара ибзианы имҩаԥаҳгеит. Ҳаидтәалт иарбан темас идәықәҳҵауа, ахьӡ «Аӡыхь» захьӡаҳҵауа, инаркны иаҳамцәажәоз ҳәагьы ыҟаӡам. Иахьеиԥш исгәалашәоит, раԥхьатәи апрограмма, усҟан сара ақыҭанхамҩа министрс аус зуан, 96 рзыҳәан, февраль мза азыҳәан раԥхьаӡатәи убри апрограммаҿы, изласгәалашәо ала, идәықәҳҵаз, иҭыхны ауаа идҳарбаз, аҭыԥ аҟынтәи иҭыжьыз ачаи хҵәага амашьынақәа абра Аҟәатәи, Аҟәа иҭрыжьыз убырҭ раԥхьаӡа иганы Мықә ақыҭаҟын идәықәҵаны убри дҳарбеит, иахьеиԥш исгәалашәоит, Ахра корреспондентс дыҟан, еицны, ҳаицны ҳцеит. Ари иаша азыҳәан иара уи апрограмма «Аӡыхь» ҭоурых хәыҷык иӷәӷәоуп, иҭбаауп, избанда, сгәы иаанагоит сара иахьагьы ибзиаӡаны аус ауеит ҳәа. Апрограмма ақыҭанхамҩа аганахьала ателехәаԥшраҟын ахьӡ злоуҳәо, ахьӡ зҳәо иара убри апрограмма «Аӡыхь» ада акгьы ыҟаӡам, иаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп иахьагьы. Иара мчыбжьык ахьала знык иахьцо иахьагьы, уигьы хәыҷык уалацәажәаны иҵегь апрограмма урҭбаартә егьиоуп. Иара игәы иҭан Гарик Кәаҟ абри, аха анцәа дахьимыгӡеит. Сара синарҭбааны салацәажәара сылшо уиоуп, ари изныкымкәа, ҩынтәымкәа абри апрограмма аҟны иареи ҳареи ҳабзоурала, иара ибзоурала кырынтә ҳаиқәшәахьан. Иҟоу слафны зны-зынла ус сҳәон, уара иҟоу, Гарик, ари ҳӡыхь ҿыцны еиҵыхтәума, иҭабарц угәы иҭоума, иҵегь иаҳмырцыхцыхӡо ҳәа слафны саниацәажәозгьы ыҟан. Алафгьы инаалауан, иацәажәара даараӡа иманшәалан, ауаа анхацәа дырзааигәан цәгьалаҵәҟьа, иаша азыҳәаны. Даннеилак дҿаԥха-ҿаччо днарыдтәаланы, инарыларҵәан ианреиҳәалак, ргәы иҭамгьы днарҟаҵо аҟынӡа убыс иҟан. Ари ақыҭанхамҩа анхашәачашәа адгьыл ақәаарыхра иахьа аҭыӡшәа даара хәыҷык иӷәӷәоуп, имчуп, ихьанҭоуп, аха убри апрограмма убыс еиҿкааны иман иара, убри ашьҭахь иҵегь ирзымариахон убраҟа анхара-анҵыра. Убыс убранӡа дырзааигәан инаганы инадирбалак, даараӡа ргәы ҭнагон. Нас программас иҳамоу зегьы-зегьы маӡа ҳамаӡамызт, зегьы аргаман, иаартны ҳалацәажәон, иаартны идҳарбон, иара убри зегьы еиҿкааны идирбон, еиха-ҳаиҵаҳа, нас анхаҩы иҭахуп нхаҩы бызшәала иацәажәара. Уи ари атеориа акы аҳәоит, анаука акы аҳәоит, ари иара ишаҭаху изнеишьа ара идыруан. Убарҭ абызшәақәа зегьы ҵаны иман, ауаҩы изнеишьа идыруан, дизааигәан, дазыманшәалан, ақыҭанхамҩала абызшәала ацәажәара, ари анхашәа ачашәа иалахәу хәыҷык аҵарауаа, ақыҭауаа, ақыҭанхамҩатәы знапы алаку рада иззыцәгьа рацәаҩуп, иара изыҳәан даараӡа иманшәалан. Абри ақыҭанхамҩа иаҵанакуа аҵара ду, иреиҳау аҵара ду далгахьазшәа акәын ҳаидгылан ҳанеицныҟәоз, ҳанеицәажәоз, ҳанеицлеиуаз, ақыҭақәа, араионқәа рҟны ҳанцоз, иара дуцны џьара уанцо, аӷба уҭоушәа угәы иабар акәын, избан, ус дыҟан иара, иҟазшьа, илафҳәара, иуаҩра, идырра, иеилкаара ҭбаан цәгьалаҵәҟьа. Иаша азыҳәаны, саргьы убри сгәы иаанагоит, кырӡа даараӡа сазхәыцхьеит, сагьархәыцхьеит, абри иара абас днаҳԥырҵны дцеижьҭеи, абри апрограмма акы амыхькәаны еиха-ҳаиҵаҳа иҵегь ицандаз ҳәа абас сгәы хыҭ-хыҭуа акырынтә-ҩырынтә, знык-ҩынтәымкәа сгәы иҭашәахьеит. Иара убас егьыҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, избанда, аусхыр бзиа шьҭаҵаны инижьит. Даара ицәгьоуп алацәажәара, ари аԥсуаҵас иуҳәоз ауаҩы иқәра данахьымӡалак, убриаҟара аталант бзиа иман, убриаҟара Гарик ауаҩы дизааигәаны абри анхаҩы ииҭаху убриаҟара иҵауланы ицәыригон, иӡыригон. Насгьы ҳарҭ аус еицаауеижьҭеи абри ишыжәдыруа еиԥш, ишышәҳәаз, 96 шықәса инаркны, 2000, убри инаркны аусура ҳаицалагеит. Аиаша шәасҳәап, ауаҩы ҟәыӷа акрыздыруа, насгьы зус иалацәажәо, иус анидыруа, даара имариан аус ицура. Абри иареи ҳареи абри аус ҳаицаҿызшәа абриаҟара иҵауланы идыруан. Џьара ҳаицалгазшәа зны-зынла сиазҵаауан, уара абри анхара аганала акыр уалгахьоума ҳәа, убриаҟара, нас аччара далагон, избан акәзар, ақыҭа ҳмааӡеи иҳәон. Абри убриаҟара еиликаауан. Аиаша шәасҳәап, ари азанааҭ амацара акәымкәа, нас ауаҩра ҳәагьы акы ыҟами, убри убас аԥсуара илжжуан, убри убриаҟара игәы, абас гәыкала ақыҭа иазлахәари абри иҟарҵаз. Нас абри дыцҳаны дҳабжьан иара. Абри анаукагьы ақыҭанхамҩа иҟарҵогьы анхаҩы иҟынӡа анагара. Нас абри шаҟа ауаҩы иԥыло, шаҟа иҵауланы абри ахәаԥшра аҭаху. Нас нхаҩ бзиак дибар еиҿикааз, абри ауаа идырбаны даҽа џьоукы иҿырԥшны аус аласыруп ҳәа. Абри аҩыза абас дыцҳа ӷәӷәаны зегьы дҳабжьан. Ҳгәы иҭақәаз рацәан аԥхьаҟа. Иҵегь ҳгәы иҭан абас, уажәы ишыжәдыруа еиԥш, ақыҭа ашҟа даара абри ақыҭанхамҩа, ҳаиҳабыра иаҳхагылоу роума, нас абри акомплексла абри апрограммақәа ҳазҿу, убри убриаҟара ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵаша ҳаибаҳҳәо, ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоу еибаҳҳәо, убранӡа ҳгәы иҭақәаз даара рацәан, аха уаҩ дызмыхәо уанақәшәалак иҟоуҵагәышьои, Анцәа иуаҭәеишьаз удукылароуп. Убри аҟынтә исҳәарц исҭаху, Гарик иҩыза абри аӡыхь ҳаинеиҿикаа нахыс, ижәдыруа анхацәа шаҟа гәыкала абри ирыдыркылаз адгьыл аҟны иҟоу. Нас абри анбаҟало ҳәа мчыбжьык ала знык иахәаԥшуа. Зны-зынлагьы убас сарҳәон, абри уара ҩынтә иҟашәҵар ҟамлаӡои, мчыбжьык ала ҩынтә иҟаларгьы ҳәа, убриаҟара ауаа ргәы иаахәаны, ауаҩы изымдыруаз инардыруан, ауаҩы иидыруа иацнаҵон. Абриаҟара аус бзиа еиҿкааны, даара, аиаша уасҳәап, даара ацхыраара бзиа ҟаиҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара абри идырраҭара даара ауаа ирыхәон, даара, даара ауаҩы изымдыруаз инардыруа, иҟарымҵаша зегьы ҟарҵо, абри аӡыхь анаабалак, ҳаҩны ақыҭаҿ ҳцан, даҽа ҟаҳҵандаз ҳәа рҳәо, абраанӡа ауаҩы иҟынӡа изнеигон. Аӡыхь иаҩызаз Гари иуаҩышьа ихнахуан дызҭаауаз, аԥсуа қыҭақәа рынхацәа. Ирҿиаратә шықәсқәа ирылагӡаны, иара ишазгәеиҭоз еиԥш, акыр ауацәа ирҳаит. Исыхнеилакгьы џьаргьы хәра сықәӡамызт, ауаа қьиақәа, ауаа бзиақәа. Раԥхьаҟа зыԥсадгьыл ҭбаахарц, ибарқьаҭхарц зҭахыз, зхәаҭ ҩнқәа зфо ауаа, ус иҟоу ӡыругар, удырраҭара ахаҭа ӡырнагоит акәымзар акгьы рхагаӡом. Рзыҟан аӡыхь. Иҟоуп иахьагьы. Ԥсыуа қыҭак аҿы ҳабла цыԥхьаӡа иахымнеиз адырраҭара ыҟаӡам. Аԥсуа қыҭқәа. Ҳабла цыԥхьаӡа иахымнеиз ыҟаӡам, жәла цыԥхьаӡа зыӡбахә амҳәаз ыҟаӡам. Уи изҭаху, ишиҭаху иҳәа. Џьарак заҵәыкгьы абра сызнеи сымҳәаӡеит, абра сзаанага сымҳәаӡеит, иахьабалакгьы ауацәа сырҳаит, ҭынхацәа сынҳаит. Иахьагьы ҳаӡбахә еимадоуп. Ани аиҭани хәыҷык еиҳагхт акәымзар, иахьагьы ҳаибабоит, зегь сҭынхацәа роуп, суацәа роуп, аԥсшәа ҳбжьоуп, пату еиқәаҳҵоит. Анхацәа руҭрақәеи рымхурсҭақәеи аус рыдулара аан, ателехәаԥшра аредакциа ашҟа еиуеиԥшым азҵаарақәа аашьҭны, адырраҭарақәа реиҭарбаразы аҳәара аныҟарҵоз аҿырԥштәқәа маҷын. Адырраҭарақәа рҟынтә ироуаз абжьгарақәа акыр ицхыраагӡан. 90-тәи ашықәсқәа рҽеиҩшамҭаз, 96, 98, 2000 шықәсақәа рахь ҳанҭалоз, ишәымдыруеи, Аԥсны аибашьра ашьҭахь акәымзи, маҷк ауадаҩрақәа ыҟан. Ауаа еилыркаауа иалагеит ақалақь аҿы унханы мацара ахныҟәгара шыуадаҩыз. Ауаа ирдыруан, ақыҭа усқәа рахь иаҳа рҽадырԥхьало иалагеит. Аӡәы ибаҳчатә усқәа, аӡәы иаарыхратә усқәа. Иҟан убас еиԥш азҵаарақәа, ателехәаԥшра аредакциахь ианаарҭиуаз, ашәҟәқәа ҩны иаарҭиуан ателехәаԥшра аредакциахь, ажьқәа шеилыхтәу иазкны адырраҭара ҳшәырбар ҳҭахуп ҳәа. Ажь иҭеиҳаит, аҵахәа иҭеиҳаит ауаҩы, аха уи ианаамҭоу амшқәа ирықәыршәаны еилыхроуп. Убас иара амандарина усгьы ианаамҭоу еилыхроуп, ианаамҭоу ашьапқәа урыцқьароуп. Абарҭ Гарик дырҿымзи, ателехәаԥшра адырраҭарақәа ирыхәаԥшны ауаа ирацәаҩны иаҳдыруеит. Иаҳдыруеит, абри адырраҭарақәа убасҟан ианыҟарҵоз, ҳзыҿцәажәақәоз, Гарик дызԥылақәахьаз ауаа абыржәы иҳахәаԥшуазар, ибзианы иргәалашәоит. Адырраҭарақәа ирыхәаԥшны, нас рымхусқәа рахь ианцоз, ажь еилыхроума, ашәыр еилыхроума, егьырҭ аусқәа рахь аума, иуҳәар ҟалоит абри адырраҭара анхацәа рзыҳәан иҿырԥшыгоу дырраҭаран ҳәа. Уи издыруаз уи зҵаара имаӡамызт, аха иҟамзи ҿыц иалагоз, ҿыц анхашәа, анхара иалагоз, ҿыц аԥсҭазаара ԥызҵарц зҭахыз ақыҭаҿы убарҭ адырраҭарақәа, аӡыхь адырраҭара дахәаԥшны, иахәаԥшны зусқәа еиҿызкаауаз даара ирацәаҩын. Абри адырраҭара ҳахәаԥшит, даҽазнык иаҳшәырбар ҟамлаӡои, даҽазнык иаҳшәырбар ҳҭахуп ҳәа абас ашәҟәқәа аредакциахь инынарышьҭуазгьы ыҟан. Шықәсы рацәала Гари Дбар идырраҭарақәа ицҭихуан аоператор ҟаза Ахра Акаба. Уи аамҭаӡамкәан идунеи ахьиԥсахаз Гари аиашьа гәакьа ицәыӡра еиԥш идикылеит. Русеицура раԥхьатәи ашықәсқәа рзы Гари Дбари Ахра Акабеи зышәаага маҷу аӷбақәа ринспектор еиҳабы Ҭенгиз Басариеи иаԥшьыргеит аӡаҵаҟатәи аҭыхрақәа. Гари Дбари сареи ҳа ҳаибадырит, ҳәарада, ҳаибашьра ашьҭахьоуп ҳанеибадырыз. Абра адырраҭарак азыҟаиҵон амшын аҟын. Абра са сҟын дааит, абарҭ зшәага маҷу аӷбақәа, абарҭ ршәарҭадара амшын аҟны ишеиҿкаау, амшын ҳхылан ҳахәаԥшит, егьит, нас убра ҳазлацәажәақәаз ҟалеит, егьит, зҳәаз еиԥш, ашьҭахь ҳанзхыҵ, Абас сгәы иҭоуп, сҳәеит, абри амшын аҵаҟа макьана излаҭаҳхуагьы уагьы са исымаӡам, аха исзеиқәыршәозар сҽазыскуеит, ушԥахәаԥшуеи, иҳәан, даара игәаԥханы идикылт. Нас хәыҷык иаргьы дыццакуан, аха даангыланы, дазааҭгыланы убри аус иҵегьы ирҵаулан дҳазхәыцит ишыҟаҵатәу, ишеибыҭатәу ҳәа. Ҳалагеит аԥхьа зегь раҵкыс иаҳзыцәгьаз иара абри иузырбо, иара акамера зҭаургылоу. Убри абра знапы ҟазоу Дейнека ҳәа дыҟан, убри ҳиацәажәон егьин, уигьы ус амала ҳзыҟаиҵомызт, ҳәарада, аха нас иара шыҟаҵатәыз апроект ҳара иаҳҭеит. Убри ашьҭахь еиқәҳаршәеит иара убри зҭаҳаргылоз. Ашьҭахь ҳкамера ҭаргылан егьин, абри Диоскур иахьыҟоу убра аҵаҟа аҭыхра ҳҽазаҳкит, аха ҳкамера аӡы аҵаҟа имцо иалагеит. Нас уи ҳаргьы, иаргьы сара аӡхәыҵалара азыҳәан аԥышәа рацәаӡаны исыман, аха Сони ихаан акамера кны егьин ус сҽазысымкӡацызт. Ашьҭахь уа аҭса ҳаԥшаар акәхеит, уи ҳархьанҭеит, иара Гари иҽеилыхны, убраҟа ами дсывагыланы, иара усгьы иара иҟазшьа шыҟаз, ауаҩы даара игәы дақәшәартә еиԥш зҟазшьа цәгьала ибзиаз уаҩын. Знык уи иқәшәаны иҿцәажәахьаз, даҽазнык дызбандаз ҳәа убас игәы иаанаго убри аҩыза аҟазшьа иман иара, иҟазшьа бааԥсы, аҟазшьа бзиаҵәҟьа иман иара. Ашьҭахь уигьы еиқәҳаршәан, егьин аԥхьаӡа иҭаҳхуаз уи аҟарагьы иҽеимзар ҟалап, аха зегь раԥхьаӡа акәны аӡаҵаҟа аҭыхра ҳалагеит. Уи даара ибзианы иахцәажәақәаз ҟалеит, егьит, иргәаԥхеит, аха усҟантәи иҭаҳхыз ашьҭахь са санахәаԥшлак, уиаҟара ҳгәаҟны иаанаӡомызт, аха зегь акәын аԥхьаӡа иҭыхын. Нас убри ашьҭахь ҳҽазаҳкит Нагә ихаҳә ҳәа Гәдоуҭа. Са сгәанала, ааигәанӡагьы телехәаԥшрыла иршьҭлақәон, егьиқәан. Абри зегьы иара Гарик, ҳәарада, зехьынџьара дҳавагылан, иара ииҳәоз, ишиҳәоз убас акәын ишыҟаҳҵоз. Нас уи анҭыхуа, акы мыцхәны иҭыхуеит, акы маҷны иҭыхуеит, аха иара дахәаԥшны, нас абри абас иҟаҵатәуп, абри абас иҟаҵатәуп ҳәа амҩа ҳақәиҵон. Уи анаҩсангьы Акаба Ахра, иԥсаҭа бзиахааит, уи аоператор азыҳәан аԥышәа иман. Уи хазы аконсультант ҳасабала убырҭ зегьы-зегьы шыҟаҵатәу зегьы сзеиҭеиҳәон. Гари Дбар дрылахәын ашьхатәи експедициақәа, иагьаԥиҵоит ателефильмқәа «Аҿарпын», «Аҳацҳа», «Шьхабжаҳәын», «Риҵа», «Хәаԥшьха». Иара убас авторс даман 3-сааҭктәи арадиоадырраҭара «Ашьыжь». Гари Дбар изанааҭ аҟны илшамҭақәа рзы еиуеиԥшым аҳамҭақәа иоухьан. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ иахьӡан. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьан. Аилкаара еснагьгьы напхгараҿоума, сықәлацәа рҿоума, суаажәлар рҿоума, еснагь исыман. Иақәнаго аԥсшәа ҳәара еснагь иацын. Убри са еснагь сгәала дууп, сгәаҵаҿы иԥххаӡа еснагь иҟоуп. Абри абас сзымҩаԥызгеи, абри абас сыҟасҵеи ҳәа иахьа сгәы ихьызшьо акгьы, фба ҳәа акгьы збаӡом, избо макьана исылымшаз сгәы иалахәуп акәымзар. Егьыс ихымҩаԥгашьом, исылшон еиҿыскааӡом, еснагь ахәшьара бзиа аман, аилкаарагь бзиа ацын, аныҟәгарагьы. Гари Дбар ҿырԥшыган иахьабалак, аҭаацәараҿгьы, аусураҿгьы, анхараҿгьы. Дзыхьӡарц ииҭахыз рацәан, аха зегь реиҳа игәы иҵхон имаҭацәа иреиҳабу Нара хәыҷы, раԥхьа ашкол ахь лшьаҿа анеихылго, лнапы аанкыланы лынаскьагара дахьымӡар ҳәа. Уи игәыхәтәы зынамӡахеит. Змаҭацәа рзы ааԥсарак знымԥшуаз, аусура амш иалагӡаны изныкымкәа ҭелла рыбжьы имаҳар зымуаз абду игәалашәара лаша иҭаацәа реиԥш иҩызцәагьы ирзынхеит. Гари Дорофеи-иԥа иԥшәмаԥҳәыс Рита Агрԥҳа есшьыжьы аҩнаҭатәи лмаҭацәа рыхҩык рнапы аанкыланы ашкол ахь инаскьалгоит. Иара убас арҵатәқәа анхдыркәшалак, аҩныҟа илыманы даауеит. Лара агәра ганы дыҟоуп, лхатә ҩыза дахьыҟазаалак рмаҭацәа илаԥш шырху. Аҵыхәтәан илымшо, ичымазара ԥсцаха инамҭо аиарҭа данамазгьы, Гари Дбар имчқәа еизганы, кажьрак ҟамҵакәа, дыҩуан, аԥхьаҟа адырраҭарақәа злоухша дрызхәыцуан. Уи иԥсҭазаара зегьы агәылеигеит акыр ицхыраагӡаз, дзықәныҟәоз аԥҟара хадақәа. Ачҳара, амеигӡа, аҵәаха, агәараанра. Гәырам еснагь исаҽны иҳәон, Уажәы акрызысҳәар, убри уаҩӡам, баша исызҳәоит ҳәа. Иҳәаргьы изуӡомызт. Исчҳауаз рацәан. Егьсылаӡом, аха убриаҟара исԥылон. Убриаҟара сышьҭнахуан, убриаҟара иахьа сыҟазаргьы уаҵәы даҽакала шыҟоу сыздыруам. Агәнагарагьы сыман, исыдгылаз ауаа рыгәра аныҵгылогьы, сыԥсы хнысҵоит, убриала саиааиуан еснагь. Шәагьиааит, шәакәын иааиуаз сакәӡамызт, аха хәыҷык ахырхарҭа иашақәак, разҟы рҿы џьабаақәак шәыдзымбалазар, шәхала шәымҩахны ҳәа џьашәҵа. Ус иҟоуп. Иахьа Гарик Дорофеи-иԥа Дбар иԥсы ҭаны дҳалагылазҭгьы 57 шықәса ихыҵуан. Аиҩызара ҳаҭырла иныҟәызгоз ауаҩы иацтәи амш ала игәалашәара ҳцәыуадаҩуп. Аха иара иажәа хааи иччаԥшьи иԥсы ҭаны ҳаԥхьа дгылоушәа еснагь ҳалаԥш ихгылоуп. Ауаҩ гәыраз, ауаҩ бзиа Гари Дбар наунагӡа ҿырԥшыганы ҳгәаҵаҿы дынхоит.